Akhensa ku va mpfuleli channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. La ku khumba mhaka ya rihehlo. Xana rihehlo hi yini? Xana rihehlo ri kona na? Rihehlo I ku va vanhu hi loyana, hi banana, hi rhanga ro hisa. A hi nge xikombiso mi kuma ku holove n'wana wa ka swimanimani na wa ka swimanimani, ivi lava va muti luwani va ku hayi loyi a nga dlayiwa hina n'wana I ta swi vona, ivi va famba va ya kwalomu va yaka kona, ivi mi kuma ku luya un'wanyani na yena a sala a landza hi le ndzhaku. Ivi van'wanyani va ya va fika va ku hayi hi twe va ri n'wana ka n'wina a ri ku lweni na n'wana wa ka hina, wa ka n'wina yena a nga tlhava n'wana ka hina, or wa ka n'wina yena a nga n'wi duvula hi xibamu, or wa ka n'wina yena a nga n'wi ba hi bodlhela. Ivi lava va muti luwa va kaneta va ku hayi wa ka hina n'wana a nga ri kona, ivi lava va ku hi ta vona hi swona. Loko va ku hi ta vona hi swona va ya kwihi? Ka tin'anga to karhi ti fika ti va endlela mirhi. A ni rito rini rihehlo, ko hehlaniwa kwalano. Ivi mi kuma ku loko ku hehlaniwa, ivi loko va ya ka tin'anga letiya ku fika ku kumeka ntiyiso. N'anga yi va byela ku n'wana ka n'wina I tlhave hi mani, or n'wana ka n'wina I dlaye hi swimanimani. Ivi va endla yini? Va endla sweswi va swi endlaka. Ivi mi to vona hi loko laha mutini luwa n'wana luya a lova, or vanhu va muti luwa va hela hi wun'we. Ivi ku copaniwa na vona lavaya va ku hayi lava nga hi dlaya va ta I rihehlo, ku va kha ku hehlaniwa, ivi vanhu va kha va endla va kha va hela, ku hela vanhu va mimiti mimbirhi. A hi nge xikombiso ku hela vanhu va ka Chavalala na vanhu va ka Maluleke va kha va banana hi rhanga leriya ro hisa, va kha va endlani va kha va heta na hi xivona. Hi mhaka va hehlana mara ntiyiso wu ri kona ku I mani a nga sungula swilo leswiwani. Ma ni twisisa? Se rihehlo vanhu va ka hina ri na nghozi ngopfu. Ma ni twisisa? That's why mi kuma ku khale ka matiko na sweswi ku na matiko mo karhi, or ku na tindhawu to karhi va ku muti wa ka swimanimani a va kumani va hetana. Hi mhaka ku na laha nyimpi yi nga sungula kona ya rihehlohehlwana. Ma vona? Se masiku lamawani a ni ma swi vona loko ku kuma ku vana va holova ku tsutsumeriwa ku emaphoriseni ku ya lamuliwa kona, vanhu va pfaleriwa va ya majele ku humelela sweswi swi humelelaka. But khale ka matiko a va nga swi tirhisi sweswo. That's why mi kuma ku loko munhu a khomiwile khale ka matiko a khomiwa hi nandzu lowu mi kuma ku I wu pfumeleli ku wu pfumela ku ni wu endlile. Mara loko a kaneta va ku yini hi ta endla sweswi hina hi nga ta endla yini swa rihehlo, ku hehlaniwa kwalaho. Se rihehlo ri kona, rihehlo ra endleka.